Ya, selamat pagi Mbak, dengan saya asisten apoteker Yuna Muninggar. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat flu, Obat flu, iya. Keluhannya apa Mbak yang dirasakan? demam dan batuk dan pilek. Demamnya sudah berapa hari? Demamnya sudah 2 hari, Kalau untuk batuknya, batuk berdahak atau kering? batuk kering. Oh iya. Mbak sudah konsumsi obat sebelumnya untuk meredakan gejala flu-nya? Belum, Kalau obat lain yang sedang dikonsumsi? tidak ada. Tidak ada. Alergi obat? Sepertinya tidak ada. Baik. Ditunggu sebentar ya, saya siapkan dulu obatnya. Baik, ini obatnya ada 2 macam ya Mbak ya. Yang pertama tablet paracetamol, ini diminum 3 kali sehari, 1 tablet setelah makan. Gunanya untuk turun demam. Jadi misalkan nanti Mbak sudah nggak demam lagi, nggak perlu diminum lagi, nggak perlu dilanjutkan ya. Kemudian yang kedua, ini Siladex sirup untuk mengurangi gejala flu yang dialami. Minumnya sehari 3 kali, 1 sendok makan setelah makan. Obat ini ada efek sampingnya mengantuk Mbak, jadi nanti selama konsumsi obat ini tidak disarankan untuk mengendarai kendaraan sendiri. Nanti misalkan sudah konsumsi kedua obat ini tapi keadaannya tidak membaik, sebaiknya Mbak periksa ke dokter. Ya. Kemudian di rumah ada kotak obat nggak Mbak? Ada. Nanti tolong disimpan di kotak obat saja ya, supaya stabilitasnya tetap terjaga dan aman dari jangkauan anak-anak. Bisa sudah sembuh, nanti kalau saya flu lagi boleh diminum tidak? Boleh, tapi nanti dilihat dulu gejala yang dialami itu sama enggak dengan yang sekarang. Apakah demam juga, apakah batuknya itu sama-sama kering atau berdahak. Karena kalau nanti berdahak kan obatnya sudah berbeda lagi ya Mbak ya. Kemudian dilihat juga tanggal expirednya masih lama atau enggak. Kalau yang untuk sirup, nanti hanya bisa bertahan 2 minggu sampai 2 bulan setelah kemasan dibuka. Terus diperhatikan juga nanti itu sediaannya, rasa dan baunya itu sudah berubah atau belum. Kalau sudah berubah sebaiknya jangan diminum, dibuang mawon ya. Untuk mengurangi gejala flu-nya, selama minum obat ini Mbak juga harus banyak istirahat, minum air putih, kurangi makanan yang berminyak, kemudian konsumsi buah dan sayuran yang cukup ya Mbak ya. Ada yang mau ditanyakan? Apakah penjelasan saya sudah jelas? Cukup jelas. Minta tolong diulangi lagi informasi yang sudah saya sampaikan ya Mbak. Untuk yang tablet diminum sehari 3 kali setelah makan, yang sirup diminum sehari 3 kali juga, 1 sendok makan setelah makan juga. Sepertinya Mbak sudah paham. Ini obatnya. Untuk pembayarannya nanti dikasih di sebelah sana. Terima kasih. Terima kasih.